Mi a wòrdu pidi dor di Directie Economische Zaken pa hasi un lezing over di Artificial Intelligence Tools. Esaki ta algu ku tin hopi interes. Anto loke mi a bin hasi ora ta splika kiko ta. Pues e por ta algu hopi kompliká, pero loke ami ke hasi ta splik'é di un manera ku hendenan por bai kas i kuminsá usa e konan aki di biaha. Oke, i duna nan sierto. Splika nan unda presis e ta bai duna nan mas probecho, ku e ta e ta design pa yuda nan salba tempu den outomatisá konan ku awoki ta kosta nan hopi tempu. Anto ku e toolsnan aki bo por hasi esei hopi mas lihé. Loke eventualmente esaki ta hasi pa bo kompania, pa bo produkto, bo servisio ta ku bo por usa e toolsnan aki anto inkris produktividat, inkris kon lihé bo por hasi nan. Anto esei ta alou bo e ora pa salba plaka. i pa move on pa otro otro trabounan ku ta mas importante. Pasobra bia den e trabounan ku nos ta hasi, nos tin e trabou ku ta kosta nos tempu i bo tin hopi trabounan eromheen. Anto artificial intelligence tools ta hopi bon den yuda bo resolve e konan chikitu manera traha un job description pa un hende ku bo ta bai hire den bo kompania. Hopi biaha ku e ta tuma tempu pero e no tin niks te maken ku actually hiring e persona, e ta just un di e konan ku bo tin ku hasi. Anto kinan bo ta wak ora ku tin diferente toolsnan ku por yuda hendenan ke hasi konan ki mas lihe. Anto esei ta loke esei ta focus riba esei. Kuantu dia mas e charla aki ta bai? No, esaki ta just un anochi. E tabata eigenlijk pa un ora i mei, pero nos a bai un tiki largu pasobra bo tin riba tin hopi pregunta, tin hopi interes i tin hopi nesesidat pa splika. Ok, kon nan por kuminsá us'el? Nan ta nan ta wak tur ora riba televishon, oh e ta bai kambia tur kos, pero hopi bia e e vertaling den kon nan por us'el no ta hopi duidelijk. Anto esei ta loke mi a focus riba dje, mi ta focus riba dje. Esaki ta toolsnan, esaki ta ki ora bo ta usa nan, esaki ta kon awe bo kuminsá usa nan awe. Anto esei bo ta ripará ora ku tin hopi akohida.